nii, Instagrami aeg. Välja loginud. Nojah, logime sisse tagasi. Parooli siia ja... Oota. See näeb välja nagu Instagram. See lõhnab nagu Instagram, aga... Miks see logo siin nurgas natukene paigast ära on? Oota, miks see leht ei küsi mul 2-astmelist autentimist? Oi, Tšau! Ilmselt oled kuulnud lugusid inimestest, kes sisestasid oma andmed panka, aga tegelikult andsid need otse kurjategijatele. Ja kuidas see võimalik on, kui nad trükkisid sisse oma käega täiesti õige aadressi? Täna räägimegi sellest, kuidas DNS-i saab ära kasutada sinu eksitamiseks ja kuidas sellest aru saada enne, kui on liiga hilja. Me teame, et DNS on interneti telefoniraamat. Aga mis saab siis, kui keegi sodib sellesse raamatusse valed numbrid? Helistad Siimule, aga vastu võtab hoopis keegi Miia. Või kui tellid endale süüa, aga keegi on vahepeal sinu ja naaberkorteri numbrid uste peal ära vahetanud. Kulver vaatab, et korter 27 on siin, jätame toidu siis siia, aga sina nälgid edasi ja mõtled, kus see on. Seda nimetatakse DNS-i kaaperdamiseks ehk hijacking või mürgitamiseks ehk spoofing. Sellised asjad saavad juhtuda näiteks avalikes Wi-Fi võrkudes, kuid vabalt ka sinu enda kodu Wi-Fi võrgus. Kui sul on koduse võrgu parool liiga lihtne, siis ei ole pahatahtlikul naabril väga keeruline sinu ruuterisse sisse murda. Igal juhul hiilib pätt sinu ja õige DNS-serveri vahele ja ütleb, et kuule, pank.ee ei asu enam seal, ta asub nüüd siin. Ja kui sina nüüd üritad panka minna, siis ei küsi su arvuti teed enam õigest serverist, vaid hoopiski päti käest. Ja pätt ütleb, et muidugi see asub IP-aadressil X. Ja sa oledki lehel, mis näeb identne välja õige lehega, aga selle omanik on häkker, kes ootab su parooli ja koode. Ja sellepärast tulekski avalikke Wi-Fisid nagu näiteks kohvikutes või lennujaamades vältida, siis seal on netiliikluse pealtkuulamine ja kaaperdamine veel lihtsam. Kui oled sunnitud aga avalikus võrgus toimetama, siis ära tee tähtsaid tegevusi nagu näiteks panka sisenemist. Siiski on üks päästerõngas. Kas sa oled tähele pannud, et mõni aadress algab tähtedega HTTP ja teine HTTPS-iga? Mis vahe neil on? See S-täht seal lõpus tähendab secure ehk turvaline. Kujuta ette, et saadad sõbrale tunni ajal kirja. Sa kirjutad sinna peale oma nime, aadressi, isikukoodi, ID-kaardi ja Smart-ID, paroolid, pangatunnused ja nii edasi. Ma ei tea, miks see tegema peaks, see võib-olla on päris hea sõber. Sõber istub teises klassi otsas ja selleks peaks kiri liikuma käest kätte, kuniks jõuab sinu sõbrani. Absoluutselt igaüks, kelle käest see läbi käib, saab seda lugeda. Seega HTTP puhul on sinu andmed, paroolid, krediitkaardi numbrid internetis liikudes täpselt nii alasti ja kõigile nähtavad. Kui keegi ühendust pealt kuulab, siis saab ta kogu info kätte. HTTPS seevastu on nagu lukuskast. Sa paned selle sama kirja sinna kasti sisse ja keerad lukku. Teine võti on ainult sinu sõbra. Seega isegi kui su klassikaaslased tahaksid teada, mis kastis on, ei saa nad seda kuidagi lahti ning kiri jõuab turvaliselt sinu sõbrani. Ja see sisuliselt ongi krüpteerimine. Kõik näevad, et info liikus, ent mis selle sisu oli, on teada vaid sulle ja teisele poolele. Kuidas siis aru saada, kumb on kumb? Vaata oma brauseri aadressireale. Kui vajutad aadressile nii, et ilmub nähtavale kogu aadress, siis näed, kumb seal alguses on. Osadel brauseritel on HTTPS-i puhul näha ka väikest sellist tabaluku sümbolit. Kui kasutad HTTPS-i, siis isegi kui DNS sind valesse kohta juhatab, saab sinu brauser aru, et midagi on valesti. HTTPS kontrollib, kas sellel serveril on olemas ametlik sertifikaat ehk digitaalne tõestus, et ta tõesti on see, keda ta väidab end olevat. Kui lukku pole või brauser karjub, et connection not private, siis jookse sealt lehelt minema nii kiiresti kui saad. Sa võid mõelda, et kui DNS nii haavatav on, siis kas tõesti ei ole võimalik seda kuidagi turvalisemaks muuta? On küll. Selleks on leiutatud DNS-SEC. DNS-SEC on nagu digiallkiri DNS-i vastuse peal. See kontrollib, et info, mille sa said, on pärit õigest kohast ja et keegi pole seda tee peal vahepeal muutnud. See on nagu vana ja vaha pitsat kirja peal. Kui kirja saaja vaatas, et pitsat on terve, võis üsna kindel olla, et kiri on ka ehtne. Eestis on enamik tähtsaid .ee domeene DNS-SEC-iga kaitstud, mis teeb meie interneti palju turvalisemaks kui paljudes teistes riikides. Okei, alati ei pruugi DNS-il seda digitemplit olla ning kogu aeg ei jõua ka ise jälgida, et kõik aadressid ja klikid õigesti saaks. Vahel ikka juhtub, et klikkisid mõnda linki või sisestasid kuskil oma andmeid
Ühesõnaga, mida saame meie siin Eestis teha, kui langeme internetis pettuse ohvriks? Või märkame üldse mingit kahtlast lehte näiteks. No testis on meil olemas küberkaitse kiirabi, RIA ehk Riigi Infosüsteemi Amet ja nende osakond CERT-EE. Kui märkad midagi kahtlast, saad neile teada anda. Ja kui soovid rohkem nippe, kuidas end kaitsta, siis tšeki lehte itvaatlik.ee. Sealt leiad reaalseid näiteid pettustest, mis praegu Eestis ringlevad. Vot nii, ja sellega ongi meie DNS videote seeria jõudnud lõpusirgele. Jäänud on veel vaid üks video, kus räägime põgusalt veebilehtede loomisest tänapäevases internetis. Aitäh, et vaatasid ja näeme varsti. Tšau!